Kono kadi yiɗde ɗo paykoy fii Allah. On va marquer la pause. Na? Ko ɗo mi naatirta. Ko ɗo mi naatirta. Ah. Ah. Ka nder caangol nder ga. Ɗo kam mi juulata. Ko ɗa on ɗo juuloton. Kara accee mi yaha mi yiya ton. Ɗon no waɗe fii Allah onon kadi ɓe yimoɗon ɗo. Ko golle men woni waɗde. Yaaren ɗa mi hollan ka mi hocci ɗo. Ii. Après non arden ɗo. Ah, onon kadi nanee haala. Ton mi waaway naatirde ton. Paykoy nanee haala. Ablaye. E nekkoto ko ɗo rewroto ñande be ñande. Ko to on ɗo rewde? Awa. Non, c'est quel genre de travail ça encore? Mon Dieu. C'est bon, restez là-bas, on est là. Voilà, musidɓe. Haray no yi'irɗon ni, o yii ko ɗo boobo woni ko hocca. Ko to ko ɗo hoccuɗon boobo on? Ii. Ii. Ii, ko honto wonirɗon? Ii. Tu as vu où il passe la nuit? Wayyo. Ye. Ii. Faabe Ablaye. E Allah. Oy nene. Ɗum ɗo tun taw moƴƴanaa o. Mi yettino cartonji ka on, ka gendarmerie ɗa. Ii. Goonga, goonga. Ablaye. Eh, onon ɗo on jaɓata. Ah, il va marquer la pause. Mon frère, eh. Ii. Jooni non, grand, aree ga accire ni ɗon, immee to. Mi anndi aree ɗo. Ii. Ii. Mi anndi ɗum ɗo ko bonnere on tigi waɗi, ko criminel. Yaltidi e mum walli ka ko ko. Min ɗo fuu ko ne. Heɓi ɓernde. Rondagol yaa, ko ɗon tawɗon. Mi anndi. Polisi ɗo ƴawɗo. Ɗum yo mi yiɗ. Aree ɗo, aree non ɗo, aree ɗo. Aree ɗo, grand, aree ɗo. Iwee kal ndiyan, aree ɗo, tawon lan ɗo, aree ɗo. Mesdames, messieurs, la première des choses que je veux vous demander, que je veux vous dire, hein, la première des choses que je veux demander d'abord à tout le monde, les partenaires de confiance de cette organisation, grâce à l'acte que notre frère qui est malade aujourd'hui a apporté à tous les Guinéens, il n'y a pas de souci, mais on a grand. On va marquer la pause. Dans les environs de 21 heures ou 22 heures ou 23 heures, ko worɓe. Eɓe wondi e jiwoy. E wuggo ñoongu kam won ɗon ɗen fewndo ɗo mi hentini, haa. Min di ko mi aseni seeɗa, kono ko carton e poore woni aduna. Ko mi yehi aseni ɓe mi hoccay fof. Écris-le. Mi natta. Oui. Ko mi yii wo mi Eh, jooni koto, min faami ko waɗɗon ko, moƴƴere ko waɗɗon ko, yo Allah yoɓu on. Yo Allah dandu e suka ɗum ɗo ka meɗen. Onon o Gasata. Ii. Gasata. Gasata. Si gasata, ko tanke yimɓe ɓen no lanndaade ɓeyɗo bambuɗo on to baaba makko woni ko Allah on tagude, gasata. Ɗum ko go'o. Ɗiɗi on, wonɗo reedu wo reedu. Si ko malaika ɓen addi boobo on, aray mo ɗaani. Si ko ka koyɗol e yiide on haanɗo heɓude on boobo, ko annoora on, ko watti ɗum, ko goɗɗum ngo hara ko kene kene. Ko ɗum ko ko fewndo ka fof ronki. Jooni men nani, jooni aree ɗo non jooni faamondire. Donc, nganndanay ɓen, Nous sommes dans un endroit. May jooni, ko la gonɗo waalde ɗo. On non jooni yaare ɗum.